إلهنا إلهنا أجزل لنا عطانا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji kepada Allah, selawat kepada Rasulullah. Alhamdulillah, bauran sangat mulia hariannya dah sedang sabote cabang Daya Upaya Basi di Kampung Menasakira Belangkuta, Kecamatan Pedawa Raya. Pimpinan adalah Yang Mulia Ayah Nan di Botren dan Nyo Nan Daya Bustanul Hidayatillah. Alhamdulillah urangnya baru pun penuh pada tempat yang mulianya dan masa peganya pada bulan kita yang mata pegak di yang daya tentunya tak ditun temannya perjalanan dah pegaknya berarti sekitar bulan lebih kurang. InsyaAllah karena balik empat dua apa bilik nak dua apa nak tempat tinggal nak biok tempat ikut. Ini kendala lagi bak dana ya. Jadi kaum muslimin dimanapun anda berada, semerang kasih yang kalian di video tersebut, marilah untuk sama-sama kita infakkan ala kadar sedikit harta kedanya untuk pembangunan Daya Bustanul Hidayatillah cabang Daya Upaya Basi di Kampung Belangkuta Menasakira, Kecamatan Pedawa Raya, yaitu Tata Mongji lewat Jalan Simpang Timon, bila arah dari Medan lewat Kapolres, bila arah dari Banda Aceh lewat Kota Pedawa, Simpang Timon dalam nyau ke lokasi daerah tersebut. Pesan anak mudi cuman dekai bila memang nak urang-urang yang dermawan tolong bantu, insyaallah nyan tu betul kan gelon kan ke abu, walaupun abunya merupakan pimpinan kamu ini, kamu cuma nyo cabang ide asal, tapi nyan adalah jajan drone urang akhirat ni. Jajan drone ya, beryakin yang betul-betul jajan drone urang akhirat yang akan dipakai dengan hari kiamat. Ketabungan amalan jariah drone. Jadi kaum muslimin apa macam yang berada nyau ke daya yang terbangunnya cukup jai mendang kebutuhan untuk melengkapi fasilitas santri, terutama fasilitas santriwati, bilik untuk urina galamna dan bilik kuragam di galamna, olehan lahan pimentau but perlele kita untuk tak peluah lahan lahan daya untuk tak peluah. Itu jadi mentang kebutuhan untuk yang perlu kita bantu, papa mungkin yang perlu kita bantu. Kini nak mentang, adanallahu wa yakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaika Allahu ya adnani ya Mustafa ya Safwat ar-Rahmani. Sallallahu alaika Allahu ya adnani ya Mustafa ya Safwat ar-Rahmani. Alhamdulillahi alladhi atani hadha al-ghulam at-tayyib al-ardani. Alhamdulillahi alladhi atani hadha al-ghulam at-tayyib al-ardani. Qad sada fil mahdi ala al-ghilmani أعيذوه بالبيت ذي الأركان. قد زاد في المهد على الغلمان أعيذوه بالبيت ذي الأركان. حتى أراه بالغ البنيان أنت الذي سميت في القرآن. حتى أراه بالغ البنيان أنت الذي سميت في القرآن. صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن. صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام طيب الأردان. الحمد
الغلام طيب الأردان أحمد مكتوب على الجنان صلى عليك الله في الأحيان أحمد مكتوب على الجنان صلى عليك الله في الأحيان أحمده في السر والإعلان حقا على الإسلام والإيمان أحمده في السر والإعلان حقا على الإسلام والإيمان صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام طيب الأردان الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام طيب الأردان أحمده في السر والإعلان حقا على الإسلام والإيمان أحمده في السر والإعلان حقا على الإسلام والإيمان